batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Báiyain, Rohingya zati báiyain, Rohingya zati murubbi ókkol, moloi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, daktor sáb ókkol, siyasotdar ókkol, tamam beggúnore, ar juwan báiyain, bóinain, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Yar baade dua goijjum de, onoráre Allah taala hefazote rakók, susalamote rakók. Amin. Yar baade duiyan hotá hoiyum, dui fáth gorí. E hotágin, zedún niki 80-90 lak Rohingya koum asó, onorá beggúne gour gorí fúniba. Ehón hotágin sóiyi óile dua goríba, ehónor mazé gollot óile maf gorí diba, báiyain. Ar no fúnodde ítararé fúnai diba, fúnodde ítararé asé cúndor gorí amol gorí fúniba. Hon hotá bóli hoité gile, añárattú hodún Rohingya koumor bútore hodún lidar kualai beci dhoóñr dhoóñr gollot hotá ókkol hoói zargói. Yíanor zoriya koumor uore beci beci musibot ókkol aái zagói. Koum de asé emmikká tolat fori zagói, koum de asé fissá zagói. Lidar kualai, murubbi kualai de asé ettóttor gollot hotá ókkol hoói zar. E gollot iínor sábut dibálla bóli onorár hañsé aijja añáttu aá foijjé. Aññí de asé añáttur uore foijjonto bocóiye, buijjó né báiyain? Ziyán hoiyúm ín buzí sindíré hoiyúm de hotá, onorá cúndor gorí fúniba bóli acá gorír. Añárar bútore ek murubbiye hoiló de, murubbi honnúa bóli hoité gile, Tuénking. Tuénking bóli hoó, Ziabul Gaffar, añárar Busidongor. Ibá ekká hotá hoilé de, hottór gollot. Buijjó né báiyain? Ehónor hálotor mazé, eçé mazóttu ekkán hotá hoói, ehónor hálotor mazé añára Rohingya koumottú içor zuab fattólla diya foredde ottó. Noóile tuáñra hók bisar nofaibá, hókkan loon nofaibá, cánti yó loon nofaibá. E ottór mazé zodi se Rohingya koume içor zuab zodi se fattólla di nofaró, ehónor mazé de sóngori hoilé koppara diya noforibó, tuáñra hók nofaibá, tuáñra zobinó nofaibá, tuáñra de asé zaza diyó kissú nofaibá. Tuáñrattú eén toiyar ói za foribó de, içor zuab fattólla diya foribó. Accá hók, yían rakó eddurot. Baade hoitó saiyum de, honnán gollot hotá hoiyé bóli hoité gile, 1942 or mazé 1750 fara Arkanor maifottú háñsai felaiyé. Iín beggín Rohingyar fara. Buijjó né? Iín beggín Rohingyar fara. Arkan hoóde ar Rohingyar Arkan nam diyé de Rohingya ókkole Arkan buli hoóiyoré. Kiyólla Arkan yíanor mazé mejority bec accíl de Rohingya koum. Etolla Rohingya koume hókumot goijjé, Arkanor mazé Rohingya koum de asé mejority beci accíl de, Arkanor nam diyé de Rohingya koume. Yar baade 1750 fara Arkanor maifottú háñsai felaiyé. Buijjó né báiyain? Yarbade 1942 or mazé ze mara maijjé Rohingya koumoré, yíantu dóra cúru gorí gorí marar mazé accíl, duñrai diyat accíl Rohingya koumoré. 1978 or mazé házar házar manúic foñté gaçe morigiyé goi. Yarbade 40-45 bosór foijjonto RSO r baza di diyóre, RSO r baza di diyóre, lidar ókkol, matá ola, matá ola, moulovi sáb, daktor sáb, dóri dóri, zargar tari kura kurai, fóñçar fai mari mari dase lak lak mari félaiye. Ín honnúa, ín beggún Rohingya koum. Accá, hare morigiyé de ín bad di félo, ene hakikot ín bad diya no fore, toóu bad di félo. Ehón duniyar uore zinda asé de eçe Saudi Arobor mazé lak lak Rohingya koum, Pakistanot, Bangladecot, Turkit, Amerikanot, Ostreliyat, zedún Rohingya koum ókkol asé, ín beggún Rohingya koum decóttu neela diyé de, hone Mog ókkole Bormar hátiyaror bol loi Moge neela diyé de. Moge hone nize baze neela faijjé de no. Moge Bormar hátiyaror bolor assóra loi Rohingya koumoré neela diyé de. Báiyain, zedún niki dece bidece Rohingya koum asé, ín beggín Arkanor mazé gola. Mesal de mesal, Rohingya koum beggún Arkanot golai félo. Rohingya koumottú neille de íba yó Rohingya. Ek górottu 10 zon fuain asé, Rohingya ye biyaiyé de, uno Rohingya koum. Saudi Arob, dece bidece zedún asé Rohingya koum beggín Arkanor mazé golo. Yarbade Mog ókkol zedún niki Arkanor mazé bidecitta Mog ókkol goille, Sri Lankattú, Nepalottú, Indiattú, Tripurattú, Bandarbonottú, Rangamatittú, zedún niki Mog ókkol, bidecitta Mog ókkol Arkanot goille, ún beggún duñrai do. Ín beggún neelai félo, Rohingya zedún neille ún beggún golai félo. Báiyain, mejoriti honnúa beci óibo? Agó beci accíl Rohingya koum, mejoriti. Ehóno Rohingya koum de asé, mejoriti beci asé duniyar uore. Buijjó né? Tuáñr kinge interview diyé de hondilla, Mog de asé ek lombor mejoriti, Rohingya koum de asé dui lombor mejoriti. Báiyain, lidar kolaye hotá gollot óiye naki sóiyi óiye? Hé? Bafiyore hoó foitto naki no foitto? Ek lombor mejoriti Rohingya, dui lombor Mog. En hoó foitto de zagat, hoódde ek lombor mejoriti Mog, dui lombor bole Rohingya. Há? Báiyain, hottór gollot hotá hoiso. Ek lombor mejoriti Rohingya hoó foredde re, Rohingyare hoódde dui lombor mejoriti. Báiyain, hotá ki sóiyi óiye naki gollot óiye tuáñra báfiso? Lombor wan gollot hotá hoiye. Buijjó né báiyain? Te añárar bútore hodún India endilla lidar kole gollot gollot hotá hoónor zoriya añára de asé emmike tolat fori zargói, añára izzot zargói, dec zargói, zobin zargói, añára de asé tat sora loi zargói. Zobana ibár mazé içor zuab fattór loi no dile, tuáñra honótte duniyar uore cánti no faiba, no faiba. Iranor mamala dekó tuáñra. Içor zuab fattór loi zudi se no do de óite gile, song gorí hoilé hoppara diya no foribó. Tuáñra de asé, tuáñrar hók, tuáñrar zobin, tuáñra no faiba de yián. Ar mejoriti Rohingya koum, mejoriti bec ói baade údda ehónor mazé Mog mejoriti beci buli hoiyére de asé, interview diyé de, yián ettór gollot hotá. Mouka ibár mazé dui lombor óile údda ek lombor hoó foredde tó. Fottí mouka mouka, fottí zobanot óite, hotár mazé óite, asar barot óite, larait óite, hotár mazé údda içor zuab fattór loi diya foribó. Te ekkán hoilé tuáñttú doccán hoó foribó. Há? Moge ekkán hoilé tuáñttú doccán hoó foribó. Moge ekkán goillé tuáñrattú doccán gorí za foribó. Endilla zetidin gorí no zo, endilla zetidin hoi no zo, endilla zetidin de asé mukabela gorí no zo, etidin tuáñra Rohingya koum cánti no faiba. E hotá mani logói báiyain. Buijjó né? Ar ehón ar uggúa manúic lidar kualar ARSPS lidar, nam ki nam hoilé, e manúiccúa duiyán gollot hotá hoiyé. Ki Mohibullaré mari félaibo buli dhore hoódde, náki dake hókkan no siniyóre hoódde, yián no buzír. Manúic íba duiyán gollot hotá hoiyé. ARPS or lidar hoódde íba duiyán gollot hotá hoiyé. Hoódde Mogólle mili táa foribó. Mogólle tuáñra 80-90 bosór foijjonto mili aiccó. Hondilla gorí mili aiccó de? Há? Te kola dhaile tuáñra Mamu dhaikkó. Há? Moge kola dhakile tuáñra Mamu dhakiyóre endilla mili aiccó de re. Tuñí ekkán dhoóñr ham gorí faijjó né? Tuñí ekkán dhoóñr bebsá gorí faijjó né? Tuñí ekkán de asé Mogor takkat zaiyóre ham gorí faijjó né? Moge gorédde endilla gorí faijjó né? Gulam boniyóre mili aiccó de re. Yíanoré cántir mila, cánti, Moge cánti diyé, yían hoói zodde né? Ar lombor hotá, tuñí mastor buli hoór. Moge hátiyar dóijje dé, ítarar lokób ki diyé tuáñra yían maáni buijjó né? Rakháin tar Lenzin buli hoiyóre ekká nam diyóre de asé, tará hátiyar tuille dé hátor mazé. Yíanor maáni tuñí buijjó né? Mastor hoódde no né, tuñí buzá no foribó né hotá yíanor? Hoçé milodde? Miliyóre honótte hók no faiba, miliyóre honótte tuáñra cánti no faiba. Rakháin tar Lenzin hoiyé de yíanor maáni ki? Mogor e háitta dec, Mogor e háitta ham, Mogor e háitta hassarbar íin goríbo hoódde. Tuáñrare bad diyóre, tuáñrare no golaiyóre. Éçe bútore tuáñra goilto sódde néki? Tuáñrare golaibo? Içot zua fattór loi no dile tuáñrare golaibo fán lager né? Íba hon dóronor hotá hoilé de? Há? Moge lokób diyóre Rakháin tar Lenzin buli hoiyóre de asé, ítara hátiyar tuille dé éçe. Há? Tuáñrattú Rohingya, Arkan Rohingya tar Lenzin buli hoiyóre no né tuáñrattú bana foittó dé. Mukabela gorá foittó dé. Içot zua fattór loi diya foittó dé. Tóile ena ehónor mazé jaisa ka aisa, Feroun ka Musa endilla óibo. Tuáñra íin ki hoóar cúru goilló báiyain? Lidar siṭot boi boi endilla gollot gollot hotá kene hoóar cúru goilló? Há? Moge Rakháin tar Lenzin hoiyé dé éçe tuáñrare golaiyé né? Tuáñrare zeén néki Moge Rakháin tar Lenzin buli hoiyóre de asé, Arkanor mazé hátiyar dóijje, tuáñrattú no Rohingya tar Lenzin buli hoiyóre de asé, Arkan góliyóre mariyóre de asé, tuáñrattú Rohingyar dec bana foredde na. Moge ze Mogor, Moge ze Mogor tar Lenzin buli hoiyóre hátiyar dóri Mogor dec banar, tuáñrattú Rohingyattú Rohingya tar Lenzin buli hoiyóre de asé, Rohingyar dec ena bana foittó. Tuáñra eçe halloi milodde? Há? Halloi milodde ekká hoó sai. Ettóttor gollot hotá hoiyóre Rohingyar siṭor mazé, lidar siṭor mazé no boiccó. Iín añára Rohingya koumor torfóttu onoráre mana gorír. Sóiyi sóiyi hoi faille goró, ar zanoré dhoraile kiyólla tuáñra lidar siṭot boiccó? Obuza koum ókkole hoóde, hoódde iín dóri dóri de asé tuáñra iye rasta íba bái solódde né? Koumoré dóngco gorí félaibolla. Sai, içot zua fattór loi no diyóre sai, keén hók fo, keén zobin fo, keén dec fo, tuáñr keén tuáñrar bíça barir dondol fo, sai ekkána. 8-9 bosór sailá de no né? Bisar, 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 bisar gorí gorí. Honó bisar nái duniyar uore. Ze mariyére duáñr bolle, ze mariyére içót zuwa fattór ze di fare, íte manúic, ítare gonaibó de, ítare maincé de asé siníbo de. Íte hók faibó de, íte dec faibó de, íte zobin faibó de, ítar hotá fúnibo de. Tuáñra aijó neça hol diyére tuáñra, hé, tuáñra aijó neçiyére de asé tuáñra hók faiyum, en buzódde né. 80-90 bosór foijjonto Mogor fúañti táki aila de no né. Ki faiyó? Ki bálai goijjé tuáñrare? Kolla baade ki hoiyé? Ruáinga nam manodde hoiyé né Moge? Ói Ruáinga lumi ói en hoiyé né? Hé? Tuáñrare kolla hoilé tuáñra mamu dhaikkó. Endilla miliya mili aiccó deri. Endilla miliya mili aiccó deri. Ehónor halotor mazé içót zuwa fattór loi diyére de asé nizor zobin, nizor hók, nizor giya, ehónor mazé dec azad gorá foredde, enottor mazé tuáñra aijó ken? Hé? Aijó ken tuáñra milamilir hotá hoóar cúdilla? Sai, milo goi sai. Keén mila sai tuáñrare? Ítara átiyar tuillé de udda Rakáin tar leén zim buli hoóiyere. Tuáñra eçe abar keén milodde, keén golodde, tuáñra keén golaibó de tuáñrare. Báiyain, ín buzí sintiyóre hotá hoiyó na ekkána. Tuáñra lidarcipot boiccó hoódde no né? Ítara zeén Rakáin tar leén zim buli hoóiyore de asé hátiyar tuille, tuáñrattún ó Ruáingar tar leén zim buli hoóiyore de asé hátiyar tuliyóre içót zuwa fattór loi diya foribó. Endilla zodi se no goró, song gorí hoilé hók fora diya no foribó, tuáñra kiccú no faiba. Tuáñra lasottú de asé, tuáñra duniyaittú foijjonto háñsi zaiba goi. Etolla hoiyúm de báiyain, tuáñra içót zuwa fattór loi dile tuáñra hók faiba, las hotá. Ar no óile tuáñra duniyai uore tuáñra kiccú faibar nái. Rohingya koum, Rohingya zati báiyaindóre hoiyúm de, juan báiyain, bóinain, murubbi ókkol. Ehón halote hoódde, tuáñrar zobin, tuáñrar dec, tuáñrar hók, tuáñrar ehónor mazé azad, tuáñra zodi faito mone hoilé, e Mogore içót zuwa fattór loi dibálla kucíc yián goró goi, beggún ekkattá óire de asé, tuáñra pawarful bono goi, içót zuwa fattór loi zetidin di no faro, etidin tuáñra kiccú no faiba. Içót zuwa zodi fattór loi di faijjó de óite gele, tuáñrattú mila no foribó ítarar loi. Ítara milto aibó tuáñrar loi. Tuáñrattú ítarar loi mila no foribó, ítara tuáñrar loi milto aibó. Buijjó né? Etolla hoiyúm de tuáñra içót zuwa fattór loi dibálla kucíc yián goró. Argín noó. Argín loi honó ekkán faida no faiba, honó ekkán de asé tuáñra monzile moksód foóñsi no faribá. Zetidin niki içót zuwa fattór loi di no faro, etidin tuáñra monzile moksód foóñsi no faribá, tuáñrar hók, tuáñrar zobin, tuáñrar meçi tuáñra lor no faiba. Tuáñrattú heén mozbut ói za foribó de, beggún ek hotát ói, ek mil, ek zoban loi, ek ehónor mazé de asé, ekkattá óiyore tuáñra zetidin niki pawarful boni, içót zuwa de asé fattór loi di no faro, etidin tuáñra kiccú faibar nái. Etolla hoiyúm de tuáñra içót zuwa fattór loi dibálla kucíc yián goró goi. Ki lidar hoó, murubbi hoó, mastor hoó, daktor hoó, juan báiyain, bóinain beggún hotá uggúat ói, ehóne pawarful boni, e Mogore de asé içót zuwa fattór loi dibálla kucíc yián goró goi. Las hotá, buijjó né? Yián zodi gorí faille tuáñra beggín faiba, yián zodi gorí no faille tuáñra kiccú no faiba. Pawar mullukottú aiyóre ehóno Bangladecor mazé bout din tákiyóre faisala honnán goijjé tuáñra beggún fúinno deikkó. Ehón mazé asé tuáñra kiyólla, tuáñrattú honó pawarful dahá no za, tuáñrattú honó ekká giya dahá no za de. Mamala hondilla gorí giyé, yián ar hoó no fare, tuáñra beggún deikkó fúinno de hotá. Tuáñra zodi se pawarful óita, Tuáñra zodi siçor zuab fattór loi di faittá, baade asé tuáñraré gonat dóitto. Tuáñrar uore mamela óiye de no óito. Buijjó né báiyain? Tuáñra zodi yíanor mazé no zo, içor zuab fattór loi dibálla zodi se kucíc no goró, tuáñrar sámmottú tuáñrar nam nicán óte duniyaittú háñsi zaibi. Yián hoiyúm báiyain, akéri hotá, onora buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.